No põhimõtteliselt sinisest värvist. Mul on alati sinine värv millegi pärast meeldin. Tume sinine, just tume sinine millegi pärast. Kunagi nägin Pori lombis peegeldus oktoobrikuus. Sihuke ilisõhtune taevas. Ja see nagu oli tume sinine, aga samas oli nagu neoon või kuidagi. Päris oli ikka sealt peale nagu kogu aega meelesse. Ja siis siis hakkasin ükskord mõtlema, et samas on päris naljakaid asju, et kunstniku jaoks kuulata, et keegi et räägitakse siin, et ületatakse punaseid jooni ja võib-olla igast muud värvid on nagu ära märgistatud, siis ma mõtlesin, et ma ületaks sinist joont. Et siin sinine eestlaste või jaoks on alati vabadus ja isegi siin mälestades ja kummardan Peeter Allikut siin ühe maaliga, et seda tiigritööd, aga tema ütles ka, et sinine on vabadus, aga siis kui hakata mõtlema, et kas praegu nii-öelda sinis all võib-olla pakutakse ka kõike muud näiteks. Muidugi stiililiselt ma ise teen neid tellimustöid, seal on kõvasti nokitsemist, siis ma tõesti naudin nagu seda, et ma ei nokitsena, et täitsa lahmidana, seal on ka teine nagu siuke vabadus või punk või. Kuigi on tihti peale on ka täitsa tavaline siuke, viimest on võib-olla isegi süvenev, on tühja lõuendi hirm või see, et enne lähed toast välja, kui jälle mõtled, ah, küll ma õhtul tuled teed ja nii edasi ja siis avastad, et samas on see nagu mäng, et see võib-olla jääb ka viimasele minutile, aga siis saab seda rohkem võib-olla laamendada. Mulle meeldib üldse maal kui selline, et tal on ikkagi nii suur lai amplaa, et maal lõuendil, seal on ikka kõik võimalik mõnes mõttes. Teine osa on juba tuleb skultuur ja sellised asjad hoopis peale. Et kunagi öeldi, et nii kaua kui on meil neli seina ümber kodus, nii kaua on maal elab. Paljud saavad šoki midagi, et siin ei ole midagi vaadata. Aga võib-olla on just, et ma panin ka veidi oma lemmikmuusikat, mida ma tõmbasin. Mida ma ei ole aastaid nüüd kuulanud, aga ma kunagi töötasin kunstimuuseumi söövalvurina ja seal oli nagu esimene internet ja siis oli selline legaalne mingi koht, kus bändid panid oma muusikat üles ja siis ma, mis sa löösiti muud teha, tõmbasid seda ja siis mida veidram, seda parem. Ja siukest ma siin natuke mingi 9 lugu panin taustaks veel. Minus siin tekis täitsa peo meeleolu, selline veider.